Pamiarsa, ogoh-ogoh nénten wantah pahan budaya nyanggra Nyepi, nanging taler madaging semertinyané, inggih punika nyomia parindikan kaon. Indiké inucap kawedarang olih Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali, I Nyoman Kenak, sané ngulenang ogoh-ogoh pinaka tetamian budaya ring tengahing kauripan krama Baliné. Ogoh-ogoh sampun kauningin duké riin, munggah ring dresta Bali, ogoh-ogoh nyihnayang watek momo angkara i manusa, sané kagambarang nglintangin wentuk sané serem sakadi raksasa miwah buta kala. Wentuk inucap nénten ja matetujon nyejehang, nanging jalaran ngélingang watek kaon i manusa sané patut kaélingang malih. Ketua PHDI Bali I Nyoman Kenak maosang sadurungnyané sajeroning wit kawéntenan ogoh-ogoh mapaiketan pisan ring pamargin upacara pitra yadnya, pamekasnyané pamargin upacara ngabén, tur dados pahan upacara buta yadnya, sinarengan ring alikan jaman, dresta inucap nglimbak tur mauwah, raris ri tepengan mangkin, mapaiketan pisan sareng upacara Tawur Agung Kasanga, sané kamargiang arahina sadurung Rahina Suci Nyepi. Sebenarnya ogoh-ogoh itu asal muasalnya udah dari tahun, ada yang mengatakan tahun 70-an, 80-an kan gitu. Tapi sebelum itu di saat Ngusaba Dingdong itu sudah ada sebenarnya. Itu melambangkan, mewujudkan dari sifat-sifat keangkaramurkaan dari manusia yang diwujudkan dalam bentuk yang menyeramkan kan gitu, buta kala gitulah istilahnya, waktu yang sangat seram sekali kan gitu. Sampai sekarang masih merupakan tradisi itu, tapi sebenarnya tradisi itu adalah tradisi dari upacara pitra yadnya saat ngaben, yang disebut dengan ngwangun dan juga Ngusaba Dingdong. Tapi sekarang kan tradisinya udah berubah, yaitu di saat perayaan Tawur Agung Kasanga sebelum Nyepi kan gitu. Tapi sekali lagi itu melambangkan, maknanya adalah melambangkan sifat-sifat keangkaramurkaan yang diwujudkan yang berupa wujud yang sangat serem kan, ada yang berbentuk wujudnya sangat serem berwujud raksasa gitu. Malarapan dresta inucap, umat Hindu mangdané sida mulat sarira, sadurung ngamargiang catur brata panyepian, ogoh-ogoh dados cihna ring sajeroning mulat sarira, saha mresihang manah sané pinaka unteng pamargin Nyepi inucap. Yana, Bali TV.